Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini Mas tidak sekolah yang kedua hari. Kenapa nggak sekolah Mas? Sakit. Sakit demam. Adik nggak sekolah? Adik yang suka ngeyel taruh suruh minum obat. Tadi pagi minum obat pintar. Tidak. Minum vitamin sendiri. Tidak. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Mas ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adik ini yang suka marah-marah nih. Suka marah-marah. Oh enggak, adik coba ngomong. Nggak apa. Mak? Adik ngomong apa? Adik lagi. Adik amal nggak sekolah karena sakit. Itu tutulan adik bimbing yang jahat ini. Wah, iya gara-gara adik nih, gara-gara main hujan, main gerimis-gerimis, main pasir di samping, Ya. jadi batuk-batuk, demam-demam dan pusing-pusing. Buka. Yeay. Buka deh. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.